Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Президент Владимир Путин Уһук Хоту тэйиччи оройуоннарыгар таһаҕаһы тиэйии 2025 сыллааҕы үбүлээһинигэр бигэргэммит миэрэлэри чопчулуурга соруйда. Кадрдар диэн саҥа национальнай барыл иһинэн нэһилиэнньэ кэккэ араҥата эбии үөрэнэн атын идэлэнэр кыахтаах. Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларыгар суолга куттал суох буолуутун инспекцията күүһүрдүллүбүт режиминэн үлэлиэҕэ. Президент Владимир Путин дойду бырабыыталыстыбатыгар Уһук Хоту тэйиччи оройуоннарыгар таһаҕаһы тиэйии 2025 сыллааҕы үбүлээһинигэр толору бигэргэммит миэрэлэри чопчулуурга соруйда. Тыырыллыбыт үп олоххо тустаах нэһилиэнньэлээх пууннары олоххо-дьаһахха бастакы наадалаах таһаҕаһынан хааччыйыыны толуйуохтаах. Тустаах соругу дойду аҕа баһылыга, миниистирдэр кабинеттарын чилиэннэрин кыттыылаах мунньаҕар иһитиннэрдэ, атырдьах ыйын бастакы күнүгэр диэри толорорго сорудахтаата. Кыра хамнастаах төрөппүттэргэ саҥа төлөбүр олохтонуо. 2026 сыл бэс ыйыттан иккиттэн элбэх оҕолоох тиийинэн олоруу кээмэйиттэн намыһах дохуоттаах дьиэ кэргэттэргэ сылга биирдэ судаарыстыбаттан көмө оҥоһуллар буолуо. Онуоха НДФЛ алта бырыһыаннаах ыстаапканан ааҕыллыа, итинтэн ордуга дьиэ кэргэн бюджетигэр төннүө диэн премьер-министр Михаил Мишустин иһитиннэрдэ. Уонна үлэ министиэристибэтигэр итиэннэ социальнай пуондаҕа бу боппуруоһу болҕомтоҕо ылан бииргэ үлэлэһэргэ соруйда. Фтизиатрия научнай-практическай киин үлэһиттэригэр быйылгы сыл суолталаах, ол курдук икки бэлиэ даатаны дьүөрэлээн, үөрүүлээх тэрээһин ыытылынна. Аал уоту уматан үтүөнү көрдөһөр күүтүүлээх түгэн икки бэлиэ кэрчиги холбоото. Саха сиригэр сэллик ыарыытын эмтээһин 100 сыла туолла. Ону кытары фтизиатрия сулууспата тэриллибитэ 75 сыла буолла. Үбүлүөйдээх күҥҥэ чааска араас сылларга үлэлээбит үрүҥ халааттаах аанньаллар муһуннулар, бэтэрээн эмчиттэр этэр этиилэрэ, баҕарар баҕалара биир, сэллик ыарыыта букатын хаптайдын, симэлийдин диэн. Туберкулезнай больницалар материальнай-техническэй базаларын өссө туругурдан Диагностика барарыгар элбэх лабораторнай ис хоһоонноох үлэлэр даже улуус киинигэр ыытылларыгар уонна тэнийэригэр баҕарабыт. Фтизиатрия научнай киинигэр 75 сыл устата медицина билимин 15 доктора таҕыста, 60 эмчит наука кандидата буолла. Өскөтүн сүүрбэһис үйэ биэнис сылларыгар 100 тыһыынча нэһилиэнньэҕэ Балтараа тыһыынча киһи сэллигинэн ыалдьар буоллаҕына, билигин түбүркүлүөстээх киһи үтүөрэн атаҕар турар, сэллик тарҕанара лаппа аччаата. Москва куораты кытта тэҥҥэ үлэлэһэн ити искусственный интеллекткэ үлэлии сылдьабыт. Онтукайбытын бу уже быйыл түмүктүөхтээхпит. Флюорография скрининг оҥорорго флюорографияны бэйэтэ анализтаан түбүркүлүөс баар дуо, суох дуо диэн этэр. Бэлиэ дьоро күҥҥэ бастыҥ үлэлээх эмчиттэргэ наҕараадалары туттардылар, чиэстээтилэр, бэтэрээн үлэһиттэргэ махтаннылар, сүргэлэрэ көтөҕүллэн, үөрэн туран аар сэргэни өрө астылар. Уруйдаах күммүтүгэр уруйдана, бу юбилейдаах кэммитигэр өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны үлэһиттэргэ даҕаны ыарыһахтарга да барылыгар баҕарабын. Дьон-сэргэ чэгиэн-чэбдик сылдьарыгар уонна сэллик ыарыытын эмтээһиҥҥэ үлэ тиһигин быспат. Екатерина Мосова, Тимур Колмогоров, Владимир Павлов, Дьокуускай. Горнай улууһун Атамай нэһилиэгэр бойобуой дьайыы бэтэрээннэрин күнүн көрсө киэҥ хабааннаах тэрээһин ыытылынна. Сиһилии кэлэр сюжетка. Умуллубат өйдөбүнньүк уотка сибэкки дьөрбөтүн. Уурутутан саҕаламмыт бэлиэ күн Афганистаҥҥа, Хотугу Кавказка, анал байыаннай дьайыыга Ийэ дойду бигэ туруктаах буолуутугар ытык иэстэрин толорбут хорсун саллааттар бойобуой доҕотторун ахтан, санаан ыллылар. Биһи аҕабыт Аваков Анатолий Анатольевич мобилизациялан барбыта уонна былырыын 29 бэс тоҕугар чиэһи көмүскээн отон суорума суолламмытын ийэбин уонна бу ити бэйэлэрин однополчаниннара бэйэбит дьаһалтабыт уонна улууспут дьаһалтата кэлэн барбыттарыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу биһи Сидоров Николай Иннокентьевиһи кытта бииргэ службалаабыппыт. Бастакы учебкабытын бу Сидоров Николай Иннокентьевич эһи биир дойдулааххыт Бэскүөлүн уола эдэркээн сылдьан биһини армияҕа бииргэ барбыта. Чечня Республикатыгар айдаан буолбутугар онно биһини кытта эмиэ тэҥҥэ барбыта. Ытык иэстэрин толоро сылдьар. Олохторун толук уурбут саллааттарбыт төрөппүттэригэр, чугас дьонноругар уонна бэтэрээннэргэ төгүрүк остуол ыытылынна. Уолум сэриигэ мобилизациянан 22 сыллаахха барбыта уонна 23 сыллаахха ранение ылан икки хараҕа булан кэлбитэ. Первый группалаах инбэлиит. Онно ити социальнай нүгэ үлэһит биэрбиттэрэ. Ону билигин туох ол социальнай үлэһит уолбун көрө сылдьар. Пока туохха куоракка олороллор. Биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Холобура, биир кыһа маннык туохтур суруйа сылдьар, били описывайдырга көмөлөһө буолла дии уруйа сылдьар. Ону буланна аатын кимий ты кто по национальности диэн ыйытар. Онтугай буллан якутка диир. Онтугая киһиде как же так? Якут меня вытащил, якутка встречает. Откуда вы появились? Что за вы народ? Дииллэр холобура. Горнайдааҕы боевой братство түмсүүтүн салайааччыта Афанасий Ефремов ыҥырыытын ылынан кэлбит ыалдьыттарга байыаннай-патриотическай оонньуулар, дьиэ кэргэттэригэр маастар-кылаастар, оҕо оонньуулара тэрилиннилэр. Михаил Михута, Айда Ноговицына, Горнай. Кадрдар диэн саҥа национальнай барыл иһинэн нэһилиэнньэ кэккэ араҥата эбии үөрэнэн атын идэлэнэр кыахтаах. Босхо үөрэххэ биэ онтон үөһэ саастаах, пенсияҕа тахсаары сылдьар, үстэригэр диэри саастаах оҕолорун көрөр ийэлэри-аҕалары, дьарыктаах буолуу киинигэр учуоттанар үлэтэ суохтары, 35-гэр диэри саастаах уопута суох ыччаты, ону тэҥэ бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин, байыастары, инбэлииттэри суруйаллар. Билигин 72 киһи биэс программанан үөрэнэ сылдьар, ол иһигэр электромонтердары, пилота суох аппараттары көтүтэр оператордар идэтигэр бэлэмнииллэр. Үксэ IT, доруобуйа харыстабылын өттүтүрлэ буоллахпытына, билигин ЖКХ, тутуу, промышленность специальностарын киллэрдибит. Онон дьоҥҥо эмиэ манна босхо үөрэх ыларга кыах биэрэбит. Биһигини кытта ыкса тэрилтэлэр үлэлииллэр. Холобура, бэлиэтээн этэр буоллахха, бу полиметалл тэрилтэ бэйэтин хакааһынан стропольщиктары, бу геодезистары уонна араас маннык хайысхаларынан кинилэргэ наадалаах специалистары үөрэттэрэллэр. Сурук-бичик уонна көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэ бастыҥ үлэһиттэрин ааспыт күн национальнай бэчээт күнүнэн наҕараадалаатылар. Тэрээһиҥҥэ Камила Михайлова сырытта. 1907 сыллаахха от ыйын маҥнайгы күнүгэр Якутский край нууччалыы тыллаах хаһыакка маҥнайгытын сыһыарыы быһыытынан Саха дойдута сахалыы тыллаах бастакы хаһыат тахсыбыта. Бу хаһыат тахсыытын сүрүн көҕүлээччилэринэн ол саҕанааҕы интеллигенция бэрэстэбиитэллэрэ Анипади Софронов, Алампа, Баһылай Никифоров Күлүмнүүр, онтон даҕаны атыттар этилэр. Төрүт тылынан тахсыбыт бастакы хаһыат Саха сирин суруналыыстыката сайдарыгар олук буолбута. Ону тэҥэ манна классик суруйааччылар бастакы айымньылара бэчээттэнэн киирэн барбыттара. Онтон бүгүн суруналыыстыка эйгэтигэр Василий Никифоров Күлүмнүүр аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэни Николай Бестинов ылла. Кини радио үлэтин таһынан байыаннай кэрэспэндьиэнинэн үлэлиир, анал байыаннай дьайыы инники кирбиитигэр сылдьар саха буойуттарын сырдатар. Бастаан балана хаһыат үлэһитэ этим. 15 сыл кэриҥэ хаһыакка үлэлээбитим, бэчээт туйгуна буолбутум. Онтон ол быыһыгар дьүөрэлээн телевидениеҕэ, радиоҕа үлэлиир этим. Онон была быспа ситимнээх сылдьыбытым. Онтон 2017 сыллаахха бу радио директорын солбуйааччынан үлэлээбитим. Онтон 2019 сылтан бу радио Тэтим Саха радиотын директорынан үлэлии сылдьабын. Билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хаһыат уонна сурунаал 54 тыһыынча ахсаанынан бэчээттэнэр. 34 оройуоннаах эрэдээксийэ үлэлиир, Кэмиттэн кэмигэр тахсар таһаарыылар өрөспүүбүлүкэ күннээҕи сонунун бэчээккэ тиһэн, бүтүн культурабыт, устуоруйабыт кэрэһитэ буолаллар. Мин санаабар, хаһыакка чахчы бэриниилээх уонна идея туһугар үлэлиир дьон үлэлиир дии саныыбын. Чахчы бу сахалыы тыллаах сурук-бичик хаһыат баар буоларын туһугар үлэлиибит биһиги ааҕааччылар тустарыгар диэн. Ол да курдук ол үлэбитин таптааммыт 15 сыл холобура мин Бүгүн бэчээт туйгунун ыла кэллим бу. Ол да курдук ол 15 сылым холобура биллибэккэ аһан хаалбыт эбит. Цифровизация үйэтигэр төрөөбүт төрүт тылынан тахсар сайт ахсаана түөрт төгүл элбээбит. Бу көрдөрүү саха суруналыыстыката куйаар ситимин ситиһиилээхтик баһылаабытын уонна олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыырын туоһулуур. Билигин хас биирдии хаһыат бэйэтэ туспа саайтаах уонна социальнай ситимнэргэ анал туспа ханааллаах. Саха дьоно өйдүөхтэрин наада дии саныыбын. Биһиги сахалыы тылынан суруйар бу бүгүн санаабытын үллэстэр маннык таһымнаахпытыгар бүгүн бу хаһыаттар уонна сурунааллар бааллара биһиэхэҕэ инники сайдыыбытыгар хайыҥ охсунуу уонна тирэх буолар. Саха сирин үтүөлээх суруналыыһын аатын Аар тайҕа хаһыат сүрүн эрэдээктэрэ Геннадий Бечеряков ылла. Бэчээт уонна сонуну киэҥник тарҕатар сириэстибэ үлэһиттэрэ сөптөөх өйү-санааны олохтууллар, уопсастыбаҕа чахчыны уонна кырдьыгы бигэргэтэллэр. Камила Михайлова, Станислав Потапов, Дьокуускай. Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларыгар суолга куттал суох буолуутун инспекцията күүһүрдүллүбүт режиминэн үлэлиэҕэ. Сиһилии Тааттатааҕы устар бөлөхпүт кэпсиир. Улууспут киинин хабайар хаба ортотугар сытар Ытык Күөл үрдүнэн ааһар Кулаковскай уулусса, оонньуулар ыытыллар стадионнарыгар тиэрдэр сүрүн суол. Бу уулуссаҕа өссө спорт уораҕайа, суруналыыстар олорор-үлэлиир Тааттатааҕы лицейдэрэ тураллар. Онон биир бастакынан бу эргин айаҥҥа хааччахтааһын киириэҕэ. Бу бу Кулаковскайтан ол парка пешеходная зона уонна оллаана анал туох болар пропустаах массыына диэхтэрэ. Онно уллаана Кулаковская улуусса, Ойуунская улуусса уллаана ол суол хабыллар кэмигэр автобустар диэхтэрэ. Оонньуулары көрө кэлбит ыалдьыттар массыыналарын тохтотор сирдэрэ эмиэ чопчуламмыт. Стадион иннигэр уонна кэтэҕэр үс сиринэн парковка миэстэтэ астарыллан знактары туруоруу барар. Ол курдук бастакы парковочнай миэстэбит стадион иннитигэр диэн проекка киирэн турар. Ол онно уопсайа 200 кэриҥэ тимир көлө батара учуоттанан турар. Иккис парковочнай миэстэбит бу рейс ойоҕоһугар диэн буолла. Уонна үһүспүт буллаҕына бу Аммалыыр суолга ойоҕоһугар. Нэдиэлэ устата Ытык Күөлгэ транспорт ахсаана хас эмэ бүк элбиэҕэ. Онон суоппардар суолга сэрэхтээх буолуу быраабылатын булгуччу тутуһаллара ирдэнэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүн Өлүөнэ өрүс күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн нэһилиэнньэҕэ айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаны бөҕөргөтөр, экологическай туризмы сайыннарар, саха национальнай брендин үйэтитэр соруктаах 2013 сыллаахха бигэргэммитэ. Онтон ыла сыл ахсын Саха сирин араас муннугар үгэс буолбут араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Өлүөнэ эбэ Илин Сибиир Лаптевтар муораларыгар түһэр биир улахан өрүһэ буолар. Кини уһуна 4400 километрга тэҥ. Биэриини түмүктүүбүн, сонуннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ.